come so far away from home. There's no way I'm turning back now. My destination is unknown, so I'll keep pushing, never slow down. A big blue sky, a pocket of dreams, a head full of hopes, possibilities. I'm taking a chance to reach for the stars, for the stars. If I fall, then I'll get back up, try again, come back stronger. No one, they build can stop me now. Let's keep chasing the sun, do what can be done. Let's go beyond, push the limits, take flight. We'll break through the sky and go beyond the stars. With every step we take, we'll lead the way. These walls, we're breaking them down. Idol! Oh, shout out na! Idol! Idol! Shout out! Shout out! Idol! May nakamuta mag-swimming. Ay, nakamunta mag-swimming. Maragramrag pa. Yan. May si Antibasyon, naglalalangoy na. Dalawang mo na. Tinawan siya, ano? Te, anong masasabi mo, te? Langkanos. Langkanos. Hindi kami na satisfied. Ay, ganda na. Una nang mag-swimming pa siya nangangalit. Kaon ka mo, kaon. O, tingnan mo na sige, nagka-charge na. Makadako lang nga nun. Nakapag-charge na. Ito si Jen, nagsusurang balaw. Si Cabrero, bro, di mo yan inalo. Di man po tayo obrero nangangalo. Kaman ka, obrero ba na tadi? Ano kan mo ni si Idol, si Cabrero. Idol, kaon na. Obrero, kaon. Obrero, si Kuya Masalde, tawagan mo na. Manyan na po. 4 na araw ng tig kami sade. Sabihin mo maganda Oh. itong Bisa na lang, Teo. 3K. DXN, obrero. Yo. Power. Siya, ikon mo. Mag-isti kami dito kasi nasiraan kami ng sasakyan. Oh. Oh, di ba? Kaso wala na kaming pagkain. Kaya obrero, tulong! Sponsor. Mag-sponsor ka ng obrero, padala mo kami dito pagkain. Para padalan ka na ni Mita. Oo. Ano yan? Ano yan? Ano yan? Ano yan? Ano yan, Divin? Kain na para mag-swimming na. Sa response. Panalibot mo naman siya. Amo na, nalibot na. Emblems mo man. Ha? Lahat. Lagi na magigit na maray. Pigporo po ang dokuman. Shoutout mo. DXN. Shout out, Cabrero, DXN, #1, Philippines. Yo! Then I'll be okay. Lady, if you say you're fine, then I'll be okay. Shoutout mo sa Cabrero. Udasadi. Idol, good morning. Shout out ko pa lang si Idol. Salde. Saldi Bayaran. Yan. Idol, shout out for you. Jokits. Wala dito si Idol. Salde Bayrante. Wala. Sayang.
Maganda sana dito. Magandang view. May kape pa, idol, oh. Kaping puro to, oh. Kaping puro. Sarap ng kape puro. Yan. Kape, puro kape. Purong kape. Idol, doon na, idol, oh, sila, oh. Te, baka di kaya, te, shout out. Hello! Shout out na, te. Da. Hi, fans! Yan. Udah sadik si Kaubrero, sayang. Idol, anong masabi mo, idol? No comment, no comment. No comment. May naka mo. Ano yan? Tinapay? Tinapay. Tinapay. Reklamo mo tada. Ato sana. Ay, kulog. Ay, kulog. Ihaw pa. Idol. Suka lang sula, idol. Nakadali kita ko mga pampasula. Shout out, idol, Joket. Out to you. Kating baksungan din. Ruangan. Ikaw na nagkubo. Palingan ko sa pag-inga-inga. Ayan. Nya. Pinunulan niya. Na, uri-uri pagpuno. Kaya butot na ito. Ilalagay. Come on, love, I was wrong. Please. Oh, da. Da. Double purpose. Hi guys. Tara. Parang galing yan. Pag naunggat din doon namin dito. Ano kaya pang-lagyan ng araw? Idol, si Jokets, oh. Si Idol Jokets. Idol. Oh. Dito kami sa ano, Bukid. Nasaan tayo, Idol? Idol. Punta tayo dito. Sadik, Busay, pabusay kami. Punta tayo dito, mga idol. Busay. Pabusay. Tara! Idol, oh. Pabusay kami. Busay. Tara, kukuha kami ng pang-ulam. Tara guys, samahan nyo kami. Kukuha kami ng pang-ulam. Oh, ito, idol. Pangubas. Li. Ay, kawan pala. Hindi. Bukan mistak na, pasang In. Idol, Survivor Philippines. Idol ang parcel mo. Minukbang na.
Yan, ganyan lang yan idol. Survivor yan Ay, oh. grabe. Jokage. Idol, tingnan mo. Amuin mag-viral. Yan, idol. Oh. Yan. Si Ram. Ganyan lang yan, idol. Babugpos na. Idol, ganito. Pero, Yeah. bubunutan mo yung gamit sa nangipan mo. Idol. Kada ka pang alsum si Jokage. Oh, idol. Pang alsum. Ay, dalo. Okay.